Tang, ninano ka gida? Ngini mong kebaitan mo, nano mong buri mong regalo? Ha? Ing tumud kengan king loting. Pero, syempre, mas maragul kuwa-kwa. Ka naman, paglokpan mo tan tutu. Marini ako eh. Tingkang makanita. Sige no, sabihan mo na itang talagang buri mo. Pilitan mo ko pa. Ay, alinan eh. Papi. Alina. Ay, gida, Nano? ding lalaking tunay lugod ka na ako. Ay, bida nga din na. Tayong kong nang gida. Ay, matugot ka ken. Hingkong ko. Mate ko siguro nung sabyana ka na ako ng lalaking. Ika, ingka na akong dalan. Ay, Ika, ingka na akong sikanan. ay kasanting na lang. Ha? Balo mo nung nanong sabyan ko kaya? O nanong sabihan mo? King pangalili, ika ing pamanuli, ika ing sala, lingkada akong biye. Ay. Naling ka kung baintinan, ka na kung kabilyan, kuwaya sa ingega na ganang kamburian. Huwag nalutin ang kakilyeto, sinal magkangkule, din aba ka maralunas no sala, makasese. Nukarin na paras, kung lampas-lampas, at syuka palangyanin, ilele ka kung matinyas, ito kaya ibalago, etong kapanilap, tuki mo putay na, niyabe ka ka, inaldong Iking ka na kung dalan, ikain ka na kung sika na, timpangan lili, ikain pamanuli, ikain sala, ning ka na kung bien. Nukarin nga paras, huwag nga lampas-lampas, at syuka palagani, lele ka kung matinyas. Kaya ibala ko, metong kang panina, tuki mo kutay raniyabe kata, kingal nong maya. Ikay ka na kung dalan, ikain ka na kung sika na, timpangan lili, ikain pamanuli, ikain sala, ning ka na kung gen. Ala na sanang hangganan, ning ka kung panamdaman, akapit kay banwa keka, as nagkakilulam, mipas noya ika kung maubang pilulubos. Ikay ka na kung dalan, ikain ka na kung sika na, timpangan lili, ikain pamanuli, ikain
sala ning kana kung ikaindala ikain ka na kung sikana ikain pamanuli ikain sala ning kana kung ikaindala ikain sikana ika'y pamanuli ikaw Makanyang keng makanyan Cornelio. Anti kami mong inuyat apapanasan da king mo. Kabang magpapak kaming duman king lalam ning bale. Kasukal ko lo. O, Bidang. Gusto na yung pa magbalon mo, Ken? Maranok na kami. Wapin? Kakanan mo na kami. What? Oh, sulong, mga anak ko ka rin.